Hello people, oy, naano po namuso ay another day, another blessings. Wow, thanks God. Okay. Ito pa oh. Ay, ito. Harbisono na to po. Ito pagid isa. Ito dolta. Oh, oh, oh. There Okay. Oh, ito pagid dito nahan. Sa Oh, ito pa oh. Pa oh. Oh. Sana ako tagbayabas. Naon sa nagbayabas. Uy, hapit na ang bayabas. Hapit na ilain mo kuha. Pailain o na pailain. Di pagkupang. Ito pa oh. Uy. Tara. Hehe. Ay, napagyo. Thank you God. Hapit na po ni maguwang. Yehey. Alright.